Get here. Okay. Sasa anga hari muzehe padiri Bartolomayo harabaje. My friends. Nshuti yanjye. Abantu bose kuri padiri bose ni inshuti ziwe. Bibutse baramuzi ko ufite wa musore. I come here to kandi bo muri kino cyarwa kinengo bose bahakontorori. Fucking shithole. God does not see it that way. Abana bar rwose mbako kurya. I am preparing some soup. Natetse agasosi. We just ate. I hate soup. You don't want soup? Baga sosi. Don't fucking move. Utabuja. Bread. Umugati. Everybody. Abantu bose bakunda umugati bana ba. Kama umugati. Bigabo na mbabazi. Byaramumenaguye. Move. Dore ngo muzehe baramwica bamuhora ubusa. Yaragiye kubaho umugati. Bamurasha amasasu mu gituza n'umutwe barawumena. Fucking aka niko kishe bwa mbere mudapfa. Kishe umudapfa amambere. Dore ngo araza agasanga padiri bamwishe. Wari umujyanama we. Father. Wari umusaza ukunda abantu. Bano bo nta muntu umwe uzasigara muri kano gace batamwiyenjejeho. Nabirebye ntacyo afite yakora. Cyakoze nta kindi. Ng'abantu mwe mugiye kuryoherwa ese muri tayari. Forged in fire. You might be the only thing that can stop what's happening. Hari amagambo ya padiri bukavuga ngo mwana wanjye buriya ukeneye ngo ube impamvu nyine yatuma abantu bongera kubona umutekano. Hari ukuntu uzi neza ko wabikora. Hari talent imwe wiyiziho. Mbese nkanjye ubu ngubu impamvu yatuma abantu bose batekana n'umunwa. Ubuzi ngo talent yanjye ubundi ni njuga. Rero nawe talent ye namangumi. Muri Imana guha talent ishingiye ku ntego yayo kuri iyi si, ku mugambi wayo. Urabizi ngo ntacyo muri iyi si atari umugambi wayo. Kiramo. Ese muri tayari yemwe? Vaya! Bullet namba moja. Ashamja kabiri. Esta mierda. Corre. Bullet namba pili. Váyase Darwin. Namba 3. Gwe. Avayo. Mercenary. Bakizo muchanchuro. Kwa vizio. Sasu. Ari wose barara. Yabaziye. Yari yiturije imikino hasi. Mbega umugabo. Gwe nakina. Byuma nakina. Ari serious ku cyuma aracyumva. Cucuma ibyuma nta mikino yari. Hasi. Mukanya kangana amazara. Abagabo hasi. Narabigiye filime zirahari. Muzitwaza ikindi. Dore ko bungu twana badohoreye. Ntago musanzu kiri bine. Ni icyatanu ku badigi bacu. Dukeneye ko abadigi biteza imbere. Ni kimenyimenyi muri iyi minsi. Bubangatse gutegura inama yanyu. Muzaze tubereke aho inyungu z'imigabane yanyu zigeze. Cyane ko umugabane w'umuntu yawutangamo ingwate muri banki akiteza imbere. Tubiseguye ko komite ya mbere tajyaga ibikora, ubu komite iriho. Dufite gahunda y'ejo hazaza hanya badigi. Ntago tubifuzamo. Dukeneye ko umudigi yiteza imbere muri iyi viziyo. Niyo bavu umusazu wanyu twakubise hasi. Wey! Nta mwana usya ahunga abasaza. Sasu. Fire!
aya bullet in the head wewe ndagukubita n'icyakanyama aragitondagira nawe yitonze tondagirije ya gwe karaba aramwiyuhagira vayo nkongere amuha karara salama guca akamenyero guca agashijiguro k'inzererezi n'undi munsi sasa kuno kwa boss umujyi wose bagukukumbye katubayeho yabanje kuri butike zabo arabazingiriza karitsiye bari barakabye umva uwabikoze ni karahabutaka uko si kwica uboshye yabaga ihene ku irayidi. It was a professional. Yari kinyamwuga do. Very. Bebe tsanga kano ko kigakunda kwiba. Bose ankara bacakaza. Must be Max. It doesn't make any fucking sense. Byanga byakone uri Max do. It's to kill him up close. But you chose to do it at a distance because you couldn't face him. This mistake's on you, Leclerc. Come on, mate, you were there. You saw us blow the church up, right? I mean, you were there. We blew the fucking church up. With a guy like Max who actually... Wa munsi baturikije urusengero nabazko Max abakiri muzima. You're losing your touch, Leclerc. Byarabaye barabibona bose. Bazko Max yapfuye. Sasa undi ujanga ninde? Wakora mwene ibi. Fogera boss. Umu atanga utugambo nabikunda. Fucking eviscerate you. We undi munsi. Fuck. Wima atanga utugambo. As I say when I say you get rid. Bareba ko muhagata ngo boss yatinye Max ni mpamvu cyagiye kurusengero yatinye kumurasa mwegereye amurasira kure nubu yahabye umva we. Stupid. Uruko gaso. Icyabaye nta kindi barerekeye bagiye kumuhiga muri kano kagigi binjira gasantere bamenye ninde urimo kubayogoza uyu wabaze ni mwene nde ni muntu ki hey yabonye binjira okay aya afite kuri kankari yitwaje iyi ni kankari simbunda gusa arayipakira abanga bano bagera gusa ndimo kuririmba bumva ko ndiririmba na nshuti nziza nka Yesu aja senga jya ngari padiri ni bamuzi sura bana bayisa shimwe ahimbazwe Ume! Se padiri gusa! Wait! Bana banje sinje kubica. Cha bugufi nge nigendere. This is not your fight. Nagi intambara ari yawe. This is not your fight. No need to die. Nago ukeneye gupfa. If you pick up that pistol, nufata iyo pistoli, I will kill you. Ndakwica. Yewega mana we begu ubugome na mikino. Afata kuno tuntu twibanze. Afata kuno utwangombwa. N'utwangombwa. Sasa arabaje. Baje mu gasantere. Baje kumuhiga. Okay. Aya. Kano ngatuye Fuadi. Na Gicumbi. Na Erive Rugwiro. Na Rugangura. Agiserateri. Geranga abana baracabakubita ibinikira. Uyu muhondagurira abana nindi. Na gasantere hakuno bakabye. Bayiboje ngo ni yicyuma. Not here. Mbese nkangiye kunsanga inyarunazi. Mbanyoboje ngo ni yicyuma ndi kiyongozi wakagigi. Na akagigi gatoya nagiye gufonda. These others. Aba nabo hakuno akagigi kabo katewe. Now why would you? Sasa bavuge uko yasaga yari afite uruhara.
avuga atuje anatsindagira. Bibutse yakunda kwiba nawe yasiga nakina mwambuye udushanete impeta akuye kume grenade yewega agakunda kwiba yarakazi yateze grenade kuri shanete. Bibutse arabazi dore isosi mana we dore amara we muza n'ubugari dore zingaro arabazi yitonze sasu rimwe mwe hasi wa kabiri hasi. Take positions. Dore urugamba sasu ari mu ishyamba arimuka bapfa gutomboza. Dore ngo sasa barashora amasasu ya tombora Erikave tombora Erikave nikora sinzi gwe Magpie, the motherfucker killed her. Yeah, I know. I tell you what. Anyone who kills this piece of shit gets an extra $100,000 bonus. sasa kumushaka ngafa ndaramuza avuga strategy urugana rugamba bamushake umuntu aramuhemba. I have a feeling he might even come. Ova ndabahemba umubona wese ndabahe uyu mushaka ndabahindurira ubuzima ndabazamura mu byiciro by'ubudehi abakure kuri 0.5 bajye kuri 6 byiciro bakeneye max. I want 10 men out here at all times, okay? Nyene abasore 10 hanga bacunga umutekano. Boss arahunze do. Boss ahunze urugamba. Yaje yakono mu rugo. Abasore 10 yakono bacunga umutekano. Babazengurutse inzu. To go nuts, right? Couldn't have been one. Nimba ari Max uje kababayeho. I killed one of you in a fucking heartbeat. 15 years in the SEAL team, boss. We don't die so easy. Oh yeah. Badafitanga kipe y'ubutabazi bafasha SEAL team barapfa. Today is his day. Uyu munsi arapfuriye mushenzi barakubeshesha. $100,000's mine. Barapfa. Project, fuck your $100,000. Arapfa bosanga bajya bamucira urubanza. Oh, not unless I get him. Bajya hanga bari motiva bari kinakina. Oh, he doesn't come back. Hari ukuntu abantu bato bahura Fucking bakigamba utuntu tudasanzwe bosanga bari yumva. All right. Wilson, inside front door. Hammerford, inside here. Notch, Rodriguez, you're with me. I hear you fucking never die, do you? All right. Willie Nelson with a gun. Let's go. Come on. Mwari mwabona urugamba ruhiruka inyatsi avayo gace urugamba nkora rumenyereye intambara nk'izi azirwanya kenshi azakono ku mucuruzi. ¿Qué hagas en el camino, pendejo? I like to surrender. Narinje kwitanga. Pinche mierda. Iyi aje kwitanga. Man, son of a bitch. Bibutse umunanga baramuhemba neza. Yaje kwitanga amushyire boss. Kwa boss. Telefoni yako papa. Yeah, go on. Hey boss, they found him. They're pulling up in a jeep outside. Oh, wait a minute. Who's got him? One of ours? Yeah, it's Jose, the fat one. Dead or alive? baramubonye anga baramuzanye. Fucking idiots. Mwibeshye mwabigorye mwe. Gute se mumubona? Right fucking now, immediately. They're all fucking dead. Baramubonye ariko ntago byizeye ko bamubonye. Ko ntago Max yaboneka gutyo reka. Bibitera ukuntu boss amuzi. Ntago Max yaza muri ubwo buryo. From here on, I go in on my own. Shut up. Baramuzanye. Sasa anga bageze birahagije kuba bamuzanye birahagije kuba muzana birahagije we namenya arakora we byose birakora namenya arakora sasu masasa batangiraho we byose birakora bamwizaniye we bamwizaniye reka aze abakavuguriye aha aya aza yitonze mercenary
mucancuro hari akamwisha amambere reka banza kanagira ivide yewe gwe agasukamira umutanga ibyo kamuhaye mbere hose reka aza agatamike bana yindi yewe gambunda yewe gambunduki bunduki originali nta miyaga kishe na padiri Max. yewe ga bagabo mwana we kano kaje katurwane nk'abagabo. Okay, haya iyi ni fight. Haya basi aracyari Junior GT papa nawe avana y'umushyo kandi so guhata ibirayi ndaje nkwereke bagiye gupiringa ndaje ngo tatuwaje itazibakirana. Yewe ndaguha rogo ndaguha karamubanza arito kata karajyaga akaragiramo mu mpyiko akanuza ngendo arangije akeneye umutima ntago ari impyiko zonyine zarazirangije neza yitoze mana yewe mana utyo guca akamenyero yamariyemo icyuma haza akanyama guca akamenyero guca agasuzuguro wari bwabona isuri ponda mamana we yewega isura amenyo ajya mu gahanga yewekaje dore urwasaya dore akananwa dore izuru amenyo y'umugabo ajya mu bwonko guca akamenyero. Yes. Sasa kwa boss Clark inyama yateguye ahangaha yabaye nka rogo Max. yabaye nka tatu ntaho iraba kujya. Most for the others, but not for you. You just do it because you like it. Yanga mwibutse ko akora akazi agakunze we kwica ntago abikora ko ari akazi arabikunda. Sasa we bamwizaniye injuga muteza kugira ngo mubeshebeshe ijera niba hafi ya boss Clark avana y'icyuma yewe kamundo ryi yewe kamugabo arazikata barahasi yewe mwabagabo mumara namboga zitarya umutsima hasi na boss nitegure baraje yakasibondo ziratakara aje kwa boss Clark
kandi akenshi ababosi usanga tutazi kurwana. Ababosi turi bacyotsi, ifaranga riratuvugira. Ewana bosi avanayo inkota, undi afashe igipanga, bakisa umucancuro mercenary. Nk'abasirimu batagoranye, amasasu arasakuza, sibyo? Amasasu avuza induru. Karero umubosi babikore nta gutaka, ucece. Wait. Yeah, bosi. Yoko, bosi. Wait. Wait. Ibirayi, ibishimbo. Bosi. Bosi aracyabasha. Zererezi hasi. Come on, get out! Bosi yamuhenze ubwenge, afata umushyo. Bosi afite inkota. Yewe. Coming to this. Ubanya babosi. Yewe ga bosi. Reba bosi yakuno. Akora agafente, ubanya agafente. Boy's coming to this. Wasn't it? Akora agafente nyine nk'umubosi. Ye. Akoze agakojgo. Akoze agacenga. Wait. Bosi amuri ringaniza mara. Bamuri ringaniza mara. Namukire u Rwanda nabi gusa uyu munsi imirwanire ye baramubaga. Umugongo batangiye kuwugegena. Umugongo wiwe. Kata. Ahantu hambere abaga nazi n'ibiganza cyuma mu nda. Mumara azamuriramo yitonze. Zamura yitonze ku mutima. Azamura umushyo aragegena yitonze. Maka utungutse mu ngoto. Yazamuye umushyo. Yamuzamuye mu mushyo. Shinguza mishyano. Yewe gumugabo. Dorawe urahabonye mana we. Mbega icyenge. Yewe ga. Yamusigiye akanya ka serinderi. Kwiserire. Yamutesha icyuma. Iki? Yamusigiye tokeni mu gatuza arikomereza. Abantu bose, quartier yose ayikukumbye uwumwe. Hari igihe cyose byabaye ngombwa uvuga uti ndi umugabo kampagarare kino kibuga cyahengamye nyihengamure. Mbese nk'intambara uyu munsi Kibamba Magagari ndimo ndwana. Nafashe umwanzuro ngo kino kibuga cyagasobanuye ngomba kugihengamura kamamba ya dimbaya. Some good, I hope. Cyo gyagende ntago ubafasha sabura. Might have said something like, whatever you do, God will be with you. Wenda padiri akaba yavuga amagambo nk'abazo turumayo ngo byose ukora Imana izabana nawe. Sawa. Say something like, Wenda nanjye akaba yemvuga ngo stop fighting and killing so much and just live a little. Oya kurwana birica urabona uyimbugira byinshi bayi. Nakeneye kumugira inama yo korana bizi. Yafashe umwanzuro uyu mujyi ntabwo yabatererana. Yari yabatereranye maze umutekano wabo ubanza amazuru afata umwanzuro uwumwe agombe agira icyo akora. Cyakora yaragikoze. Basaba umutekano babeho barambe ahandi naho Imana. Arangije arikomereza. Ngira ngo nuko igenze bakitaga mercenary
nari Junior na Polimia giti kimizi mirefu. Imana ikomeze bandebere neza, ibandebere icyoroshye, ndabakunda cyane. Hasta la vista, bye bye, naho ubutaha, bye ariko ko mvuga bye ntimuyumve aya. Yari Magagari Kibamba Junior Giti, inkotanyi imwe rukumbi idasiganira umurimo. Ni wumva izina Junior Giti, wumva iterambere rya business yawe, ukeneye kwamamaza business yawe kuri filime zisobanuye za Junior Giti, niba ikigoye ubu guhera ku mafaranga 5,000 wakwamamaza ibikorwa byawe kuri filime zisobanuye. Hamagara 078 90 686 maze business yawe yitabirwe n'isoko n'amaduka by'abakiriya.